жуырда ғана жаңа әнін ел назарына ұсынған Айдана Меденова ана атаныпты үлгеріпті. Оны жас ана күні кеше ғана тыңдармандармен бөлісті. Меденова Амина есімді қыз баланы дүниеге әкелді. Алайда нәресте өткен айда дүниеге келген екен. Осы уақыт аралығында оны жасырып келген. Әрине, оның өзіндік себебі де бар. Әр нәрсенің өз уақытымен болғаны дұрыс деп ойлаймын. Өздеріңіз білетіндей, қазақта жаңа туған сәбиді қырқынан шығармай, өзгелерге көрсетуге болмайды. Сондықтан осыншама уақыт жасырып келдім деп, әнші инстаграмдағы парақшасында ағынан жарылды. Тыңдармандары бұл ісіне түсіністікпен қарады. Айдананы біз де құттықтаймыз. Сәбидің бауы берік болсын демекпіз.